Akashvani Itanagar Dibrugarh, etani injata rala puchi ji 2 mitu 42 machini 5 hours ma Idu Mishmi program igana ho ene he tando aho chi ahuji aho lakeji hari epralo. Puni Itanagar ma BJP core group aidone election committee meeting akhaga. Ayama Arunachal Pradesh ma igawe Lok Sabha election machi in charge me meeting jini akha. Aya ho Arunachal machi BJP President Shri Wayuram Wage, Deputy CM Shri Chowna Mein aidone district in charge, district machi convener me meeting ma jia e bakha. Etanu assembly election ne Lok Sabha election he jipa akasho akha yeu sida laga. Aya meeting pao Chief Minister Shri Pema Khandu me laga echa election ma bu une BJP party me tando majority mane anewe sida laga. Chief Minister Shri Pema Khandu me puni Lower Dibang Valley Roing ma rega do karu heta sha ne giba hoa manga project ayupu ha bakha. Project amu he District Hospital upgradations, sport climbing wall, white water rafting training center, futsal ground, Khelo India multipurpose indoor hall, aidone All Idu Mishmi Student Union chi memorandum athuna gene Idu Mishmi alambro gebane Culture and Heritage Center aji ne aji na ne paung 5 crore hawe la bakha. Chief Minister Shri Pema Khandu me Khinjili Roing Riwaj ma gibane Research Institute of World Ancient Tradition, Culture and Heritage Museum ayupu ha bakha. Echa mane history, legacy aidone ataya alambro he athu tega oda lakega. Aya ho Deputy Chief Minister Shri Chowna Mein, former Chief Minister Shri Mukut Mithi, RIWATS Chairperson Dr. Joram Pegi, Executive Director Shri Vijay Swami me gimbe abakha. Capital atika ma zoonotic disease hembre laiga ge me tando apiga da laga echa tawe gebane Zoonotic Committee cum Joint Steering Committee NRCP me District Multi-Sectoral Task Force NPCCHH me DC office ma meeting jiga kha. Echa embre he tambe mane imugo khidogai da lake ga veterinary department ne health department me vaccinations program akhaga we kha. Aidone iku ade heta he prane ambote ne ade jina alaga. Aidone hashaya iku mekari agua atuhi bu dasha ijina laga. West Kameng District Election Office me Government College Bomdila ma electronic voting machine EVM aidone voting chowe chipu awareness akhaga kha. Aya ho resource person Shri Tenzing Gege Thungon me EVM VVPAT machine awareness ha ba. Arunachal Pradesh me 77 edition National Football Championship NFC Santosh Trophy 2023-24 taro heta shayewe. Echa he ralapu 200 ne taro abene ahi mulapuchi khini ba taro umayewe. Taro he Golden Jubilee Outdoor Stadium Yupia Papum Pare District mane taro ga yewe kha. Aya ho 12 team igawe Arunachal Pradesh, Meghalaya, Goa, Assam, Kerala we Group A ma akhaga. Karnataka, Maharashtra, Delhi, Manipur, Mizoram aidone Railway we Group B ma akhaga bakha. Fourth Khelo India Winter Game he etani Leh Ladakh ma akhaga. Echa taro he Ladakh ne Jammu and Kashmir ashuate ne akhaga kha. Mau taro ya me 15 state ne Union Territory mane iga kha. Ice hockey, ice speed skating taro he akhaga we. Second part he echa 225 hone Kashmir Valley ma akhaga we kha. Etani jata jikra ho aling mau dobai.